Chunnu Pathian biak thangṭhatnak ah kan dihlak tein thazaang i lakṭi kho dingin Baibal ca kaa thimmi hmun hnih ah ka rel lai. A sau ngaingai in ka rak rel ko lai. A hmunkhatnak cu Peter kuatkhat dal nga caang ruknak in a donghnak tiang te kha ka hun rel lai. A donghnak ti tikah caang 11nak tiang kha si lai. Peter kuatkhat dal nga caang ruknak in caang 11 tiang ka hun rel lai. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh te hna lai. Hika zawn te ah a caan timi hi minung nih kan khiahmi ni le caan a kal ning kha si lo. Kum thong hnih le kum 25 ti bantuk, kum 26, kum 24 ti bantuk kha si lo. Pathian nih amah nih a caan a za timi Pathian caan tu kha a chim duhnak a si. Kan hun peh ṭhan lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah chungah chia dih ko u. Cangriatnak fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awkah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk temhnak cu an ing ve ti kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal nan in hnu ahcun velngeihnak in a khatmi Pathian Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin zungzal a hmunmi a sunparnak i hrawm dingin aan kotu hna nih cun tlinnak an pek hna lai i fehnak le thazaang le a fekmi hrambunhnak an pek hna lai. Lianngannak cu zungzal in amah ta si ko seh. Amen. A pahnihnak ah HBA kan tlangtar a simi Efesa dal ruk, Efesa dal ruk caang 14 in a si ko na tein caang hranak in sau nawn pi ka hun rel ṭhan lai. Efesa dal ruk caang hranak in a tanglei kha ka hun rel lai. A tlangpi ah Pathian ralthuam tling, a donghnak ah Bawipa he i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam tling vial ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawhnak lai, nan rak doh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir ko lai. Cucaah timhcia tein dir u, nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u, nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u, nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i danh u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law, cu phaw cu khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna, nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law, Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmh hal u. Thlarau nih an hruainak hna ningin zeitik caan paoh ah thlacam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thlacam zungzal u. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. fial hna. Vawlei ah kan tuar mi vanram tuam chung ah cun a um ti lai lo. Tlaknak kan lo, tlaknak kan lo, lawm in kan leng zungzal lai. Thisen in kan cangmi hna, lawm in kan sa lai. Van ram nuam kan tlun tikah, Bawipa thangṭhatnak hla kan sa lai. Kan chiami hna he lawm in kan leng lai. Sunparnak ram nuam ah lawm in lengmi hna cu tuufa thisen in tlanhnak hna naw an sa. Hallelujah, Hallelujah, tlanhnak hla thar cu an sa. Thisen in tlan cangmi hna, lawm in kan sa lai. Van ram tuan kan tlun tikah, Bawipa thangṭhatnak hla kan sa lai. Kan chiami hna he lawm in kan leng lai. Thisen in kan cangmi hna, lawm in kan sa lai. Van ram tuan kan tlun tikah, Bawipa thangṭhatnak hla kan sa lai. Kan chiami hna he lawm in kan leng lai. Hmaisabik ah dawtnak le vel he kan nunnak nifatin te kanmah nih kan philh caan zongah a kan philh lotu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A voi 80 le voi kuanak HBA Bible Conference ah hiti bantuk in caan ka hmuhmi hi keimah ca hin a sunglawi taktakmi a si i ka chan chung zongah kaa chim te lai dingmi thil pakhat a si. Zeiruangah tiah cun kei hi khatlei in tuak ahcun kum no te ka si. Bible sianginn ah a lutmi hmanh ka lut caan hmanh hi caan tawite lawng a si i pastor ka ṭuan zong hi caan tawite lawng a si rih. Cunin ka harh chinchinmi cu Laiholh a si. Kei hi Kawl lei ah a ṭhangmi ka si tikah kan Laiholh hi Tamu Laiholh a si chel, Khampat Laiholh a si chel, cunin Kale Laiholh le Tachileik Laiholh kha ai cawh caah khan a ruahzia ka thiam hram u law. Hiti bantuk ka hmuhmi caan ṭha hi ṭuanvo ngeitu zawnruahnak le ṭuanvo ngeitu nih zei kan ti lai Pathian dawtnak theibu tein hoihmi caan a si ko rua tiah kaa ruah caah hin lawmhnak tampi ka ngei. I lawmhnak cu ka chim ti lai lo, kan caan zong hi a tlai pah cang pinah a lin pah tikah hin kan ngu sual lai ti ka phang ngaingai i Pathian bia lei ah kan nunnak le kan thinlung hoih in kan dihlak te thawngṭha i hrawmṭi dingin kan sawm hna. Tuzan lei kan dihlak thazaang i lakṭi dingin tlangtar ka duhmi cu tukum HBA nih tlang kan i tarmi teinak ralthuam tling timi kha si lai. Teinak ralthuam tling ti kha a si lai. Vawleicung ral pahnihnak nih a chuahpimi thil hi a rak chiakha ngaingai. Atu tiang zongah kan ton pah cuahmah. A pakhatnak cu zeidah si tiah cun Pathian a um lo tinak a si. God is dead. Pathian a thi cang, Pathian a um ti lo. Zeiruangah hi tluk in German le America le Japan le Europe ram ummi ram vialte i tuknak le i thahnak tam tuk a chuah lio ah hin Pathian khoika dah a rak um ti kha a si. Cucaah hin Pathian hi a um ti lo. Pathian hi hi vawlei cung zongah um lo i van zongah um lo. Zeicaah dah? Hi tluk minung kan hrum ai le kan i that i lainawnnak a khatnak ah hin Pathian a cawlcang lo tiah an ti i 1960 1940 50 60 hrawnghrang hi biatak tein Pathian a um lo, Pathian a thi cang ti kha a rak lar ngaingai caah minung tampi Khrihfa a si ciami zong lawki lei ah an rak kir ṭhan. A pahnihnak cu zeidah si tiah cun capitalism. Capitalism timi cu mah ṭang huihnak kha si. A ṭhawngmi nih an ṭhawng chin thluahmah i a dermi nih an der chin thluahmah. Tahchunhnak ah a ṭha bikmi cu khoika dah a si tiah cun Latin America. Latin America kan timi cu America ram a tanglei i a ummi a laifang hrawnghrang i a ummi ram pawl Peru te hna zeidah a rak tong an rak ton ti ahcun vawleicung ral pahnihnak nih a van thawhpimi le ro a rak chiahtami cu a rummi nih an rum chin lengmang i a sifakmi nih an sifak chin lengmang. Cucaah hin vawleicung ah ral thawh hi a ṭha lo. Asiloah vawleicung ah zeitluk hmanh in dothlennak kan tuah zongah hin a tlam a tling hlei lo ti kha a chuak i a rummi nih sipuazi ah an i chiah an i tuah i an rum chin lengmang i dinnak le ṭhatnak lei ai pemi sifakmi pawl nih hin an nunnak an i pek rian an ṭuan cuahmah lio ko zongah duhsah duhsah tein pawcawm kawlhawlnak lei sipuazi lei ah an rak ṭumchuk thluahmah. Cucu an ton an rak tonmi si. Sihmanhsehlaw cu bantuk an ton lio caan te ah German theologian a simi Jürgen Moltmann timi nih The Theology of Hope, A Theology of Hope timi Pathian hrambunh ruahchannak timi theology cauk pakhat a rak chuah. Cu a chuahmi nih cun capitalism kan timi mah ṭang huih rumnak le Pathian a um ti lo timi khuaruahnak vialte kha Pathian lei ah a merter ṭhan hna. Cucaah Jurgen Moltmann hi Bible sianginn lawngah si ti loin vawleicung minthang University College ti bantuk zongah hin a Theology of Hope timi Pathian hrambunh ruahchannak hi rak kan cawnpiak law, rak kan cawnpiak law tiah sawm a tong. Cu cauk i a muru cu zeidah si tiah cun minung nih remh awk hmanh ah kan chei ti lomi chan, minung nih remh awk hmanh ah kan tei ti lomi hi vawlei hi Pathian ruahchannak le Pathian ṭhawnnak le Pathian umpinak thawngin a dam kho ṭhan i Pathian umpinak thawngin hi vawlei cu vawleicung vanram zongah aa chuah ṭhan ko timi te kha si. Cucaah nihin ni ah Khrihfa nun in hi Hakha te le hi vawlei cungah kan nun tikah ral a thomi kan zoh, tilian le vawleicung kokek sinak in a chuakmi thil har vialte kha kan hei cuan tikah na ruahchannak a dong sual cicet ahcun a fiang ko. Nang zong vawlei mi na si, kei zong vawlei mi ka si tinak a si. Pathian mi hna nih cun zeitik hmanh ah vawlei an zoh tikah an lung a dong bal lo. Zeicah kan ti ahcun atu lio caan te hi rawhralnak le ṭihnung le ṭah aihramnak a um hmanh ah Pathian caan a phanh te tikah cun vawlei thar, van thar kan hmuh ko lai ti kha ruahchannak an ngei peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu zan lei caan ah hin thazaang i lak ṭi hna usih tiah sawm kan duh ko hna. Kanmah minung hring mihring sinak in i ruahchannak ah si ti loin Pathian hrambunh ruahchannak lei ah kar hlan hna usih tiah sawm kan duh hna. Zei ruangah kan ti ahcun mihring lei sinak le kanmah minung lei sinak in kan thawk ahcun a pakhatnak biaknak lei ahcun biaknak phunglam lei ahcun kan tha a tho ngaingai lai, kan i hliphlau ngaingai lai natein a taktak chungkhar le zatlang nun ah Pathian pennak kan kauhter kho ti lai lo. Cu ve bantukin Pathian pennak kha kan nunnak chungah a um kho lai lo. Zei he dah ai lawh ti ahcun a lenglei ahcun aw nan dam maw, kan dam, aw Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, aw sisi Bawipa nih thluachuah in pe ṭhan ko seh tiah lu hmuzi in cun kan hmai ai panh ngai lai natein kan lungput le kan chunglei nun le kan thlarau nun ah Pathian pennak le Pathian umpinak kan tep ti lai lo. Cucaah dakaw dawtmi nu le pa u le nau hna, vawleicung kan nun lio ah hin nangmah nih nai ruahchanmi nakin Pathian nih na ca i an ruahchan piakmi kha a ngan deuh. Hihi philh hna hlah usih. Atu lio na tonmi harnak buaibai, atu lio kan tonmi harnak le buaibainak te hna hi Pathian caan a phanh tikah cun a dih te ko la. A dih te ko lai. Kan ser kho ti lai lo eh. Kan tharchuah kho ti lai lo eh. Kan sersiam kho ti lai lo eh kan timi hna zong hi Pathian caan a phanh tikah cun kan sersiam khawh tuk lai. Lungthawng hna usih. Teima hna usih. Sihmanhsehlaw cu bantuk ni le thla caan kan phan khawh nakhnga ding caah cun ral kan doh hau. Ral kan doh hau. Khrihfa kan sinak ah hin colei, hmuhlei, ngahlei lawng kha kan uar i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei cung thil sining in kal lo ding, pumsa duhnak tei ding, Satan ral doh ding a kan fialmi vial ah kan tha tho kho ti lo. Cu bantuk nun cu Pathian thlarau, thiang thlarau umpi nun a si lo. Biakinn chung i kan i hloptlo khawhnak le minung mithmuh ah kan cawlcanghmi cungah aw mah hi thiang thlarau rianṭuannak a si timi tiang lawng kha Pathian nih a kan duhpiak lo. Pathian thlarau thiang thlarau rianṭuannak kan timi cu kan innchung khurkhar har kan tuar i hrum ai bu te le kan dawt cuahmah mi pawl nih ruah lo tuk in an kan ṭhen lio i an ruak te hmanh zong kan hmuh khawh lo lio te zong ah coka te i mitthli tlak tein buhṭhing kan ei lio hmanh ah Pathian thlarau rian a ṭuan khawh. Cucaah Pathian thlarau rian ṭuannak hi biaknak phung timi biakinn chung cawlcanghnak sawsawh men lawngah ri khiak hlah usih. Zeicahdah Pathian vel cu a lianngan tuk i Pathian vel cu a sunglawi tuk caah nifatin kan nunnak, kan kalnak, kan tuahsernak le kan nuncan ziaza tiang ah a kan hlenh chih dingmi Thiang Thlarau a si. Cucaah ral kan doh hau. Evangelist ti zong in an auhmi Southern Baptist lei zong in Baptist ah kan pa bik tiah kan ruahmi a kan thihtak cangmi Reverend Billy Graham nih cauk te a ṭial i a cauk min cu Peace with God. Pathian he remdaihnak. Minung kan nunnak hi kanmah tein kan keimah le keimah a bet na ku le a bet na ku hmanh hi ko remdaihnak aa tuah kho lomi kan si cu. Cu pinah kan nupi le hna, kan va le hna, kan fa le hna an um rih. Cu pinah innpa chakthlang an um rih, zatlang a um rih. Cu vialte chungah remdaihnak a um khawh nakhnga kan i thawknak cu peace with God, Pathian he remdaihnak kha si. Cu cauk chungah hin Khrihfa nun ai thawknak le Khrihfa nun zeitin in dah Pathian vel le dawtnak kan tong i kan hmuh i kan co i Khrih nih zeitluk in dah a kan hruai i Thiang Thlarau nih zeitindah lam a kan hruai ti kha cawnpiaknak bantukin a ṭial i a donghnak te ah a ṭial chihmi cu ral kong a si. Khrihfami cu ral kan ngei. Ral a do ding kan si. Khrihfami nun kan timi cu Pathian lei in a hmuh comi lawng kan si lo. Khamhnak a hmuh cang i Thiang Thlarau rianṭuannak nunnak chungah a tak in feeling lawng in si loin thinlung tepnak lawng in si loin nunnak bak ah a tep cangmi Thiang Thlarau rianṭuannak a tep cangmi hna nunnak ahcun zeitik hmanh ah ral domi kan si lai. Zeidah kan doh lai? Zeidah kan doh lai? Efesa dal nih caang khatnak in caang thumnak ah kan rel tikah ral phun thum kan ngei. Billy Graham zong nih ral phun thum kan ngei tiah a cauk te a ṭial. Cucu anih zong hi Efesa dal ruk chung ta kha a lak vemi a si. Ral phun thum kan ngei. A pakhatnak ral cu zeidah si tiah cun vawlei cung phunglam a si. Vawlei cung kalning asiloah vawlei cung sining a si. Rom dal 12 caang hnihnak te ah hi vawlei kalning in kal lengmang ve ti hlah u. Sihmanhsehlaw chung Pathian nih chunglei in Pathian nih nan lungthin tu kha a dih umnak in in thleng hna seh, in tharchuah hna seh. Cucu Pathian a duhmi si, a ṭhami zong a si i Pathian nih a kan cohlanmi zong kha a si. Cucaah pakhatnak kan doh dingmi cu zeidah si tiah cun vawlei kalning a si. Vawlei phunglam a si. Vawlei phunglam kan timi cu zeidah si tiah cun Pathian he i ralkahnak in a ummi sining paohpaoh kha si. Pathian he i ralkah in ruahmi, tepmi, tuahmi paohpaoh kha vawleicung kalning a si. Hika zawn te ah phun thum te um mu. Vawleicung kalning timi cu Pathian he ai ralkahmi khuaruahnak, Pathian he ai ralkahmi tepnak, Mirang holh in cun emotion kan ti. Tepnak, thinlung mu. Pathian he ai ralkahmi thinlung, heart issue. Thinlung. Thinlung cu zeitik hmanh ah a tuahtu si bal lo. A teptu a si zungzal. Tahchunhnak ah ka hin kan u ka hin ubik um ko. Ah ubik kan dawt kan tlaihchan ka ti tikah hin kan dawt kan tlaihchan timi te ubik nih a rak tepnak hnga ding caah thinlung kha si. Thinlung cu tuahnak a si lo, tepnak a si. Cucaah Pathian dawtnak kha kan nunnak chungah a hun phan tikah aw kan kan khuaruahnak le kan kan ruahnak le kan thluak le kan khuaruahnak le chiaṭha thleidannak nih aw mah hi keimah ka tuah kho phun zong si ṭung lo mah hi hi a mak ngai e mangbang za a si e tiah a ruah tikah cu bantuk thilri vialte a rak teptu cu kan thinlung a si. Cu na tepnak zong hi Pathian he aa ralkahmi a si ahcun ṭihnung ngaingai. Tahchunhnak ah minung pakhat i a bia na kha Pathian he aa ralkahmi ning in na tehpiak ahcun cucu ṭih a nung ngaingai. Vawlei kal ning, vawlei chan kal ning kha a chim duhmi a si lo. Tahchunhnak ah ti, atu cu 21st century kan ti i thil thar tampi a chuak. AI te hna a chuak. Ṭhatnak ah kan hman ahcun a ṭha kho tuk ko. Cu bantuk chan kal ning kha a chim duhmi a si lo. Zei bantuk chan hmanh ah Pathian he aa ralkahmi dirhmun kha a chim pengmi a si. Phun deuh in kan chim ah, phun dang in kan chim ahcun Pathian muisam kengmi kan sining te hi ram uk hruainak nih siseh, sipuazi nih siseh, zatlang pehtlaihnak nih siseh, zei bantuk zaang-ennak hmanh nih siseh, Pathian muisam kan kennak kha a kan hrawh cikcek ahcun cu bantuk nun cu vawlei kal ning a si ko. Cucaah hin Pathian muikeng kan sinak te a kan hrawktu thil paohpaoh kha vawlei kal ning a si mu. Na tlaihchan tukmi na phone te zong kha vawlei kal ning si kho ko. Cucaah hin kan fale te tampi an nun a hrawktu hi phone zong si kho cu. Vawlei kal ning mu. Cucaah Mirang holh in kan chimnak kan chim ahcun a pakhatnak ah materialism. Vawlei cung thil lawngte duh tuknak, uar tuknak. Kan ngeihmi phaisa nih kan nunnak a kan uk ahcun ṭihnung ngaingai. Kanmah nih kan ngeihmi chawva kha kan uk khawh ahcun a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi chawva nih kanmah kha a kan uk ahcun vawlei cung kal ning si cang. Kan ngeihmi inn le lo nih kanmah kan nunnak kha a kan uk ahcun ṭihnung ngaingai. Cu ve bantuk in biakinn chung i kan hmanmi hla, kan hmanmi ringawn, kan hmanmi thil le ri pawl nih kanmah lila kha a kan uk ahcun ṭihnung ngaingai. Cucaah tuchan ah hin hla kan sak tikah ṭha tein zoh hmanh u. Kan lungthin le kan khuaruah le kan nunnak nih Pathian a cuanh i Pathian a kawl si ti loin music nih dakaw a kan hip thluahmah cang cu. Cucaah kan sakmi hla le bia zong kan tuak ti lo. Khuang le dar ruangah a si lo kan lammi hi tiah kan ti len ko na tein atu tiangah music loin a lam khomi hi ka hmu bal rih hoi hna lo. Ka chim duhmi cu ti music le hla ti bantuk pawl cu kanmah a kan hiptu ding a si lo. Pathian he i pehtlaihnak hnga ding caah a kan bawmtu ding an si. Cucaah pulpit cung i a ṭhumi vialte zong hi kanmah nih kan in hip hna ding a si lo. Pathian le nangmah pumpak naa pehtlaihnak hnga ding caah kan in bawmh hna ding a si cu. Bawmtu kan si. Cucaah nihin cu siatan phungchim ding sele sia Abednego phungchim ding sele kaa thawh ve lai tiah na ti ahcun keimah le siatan i chimmi bia lawng in na thlarau nai cawm hnik. Natein aw Bible conference a si Pathian biak thangṭhat caan a si. IBC ah ka kal lai i nazi pahnih chung te hi cu program chungah ka thinlung kai phum lai hla ka sak tik zongah ka khuaruahnak le ka thinlung phum bu tein ka sa lai i aiawh thla a cam tik zongah a camtu sayapa i a cammi bia te kha ka thinlung in ka zulh lai i hla an sak tik zongah an sakmi hla le bia te kha ka nunnak ah Bawipa he pehtlaihnak ah lam ka ser lai tiah tinhmi ngei bu tein na rat lo paoh ahcun kan tuahmi paoh nih zeidah an tuah lai an hip lengmang ko lai. An hip ahcun zeidah a si cang lai? HBA Bible Conference hi cu an piangthar lo tuk eh ti kha ra la. Si lo mei? Music hi kan Pathian a si lo. Nain Pathian he i pehtlaihnak hnga ding caah a kan bawmtu ṭha bik pakhat cu music si fawn. Cucaah vawlei kal ning hin kan kalmi hi a lenglei lawngah si lo mu. Biaknak chung cawlcanghnak zongah hin kan kal ṭheo tawn le kanmah kan zumhnak muru te zeidah si ti i Baibal ca hrambunh in hlathlai hmasa ṭung lo i van zoh i cawlcanghnak a ṭhawnnak deuh paoh i kan pet lengmang ahcun zeitik hmanh ah Khrihfa ṭha ral a domi kan si kho lai lo. A tlangpi in cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, zei bantuk thil kan cungah a tlung hmanh ah, kan ton hmanh ah, kan tuah hmanh ah, kan ruah hmanh ah Pathian muisam ken kan sinak a hrawk ahcun vawlei phung, vawlei kalning ah kan um tinak a si. A pahnihnak cu pumsa duhnak. Cawnnak zongah tlawmpal cu ka fianh cang natein van fianh chap ka duh. Pumsa duhnak timi le takpum timi hi ai dang ngai. Flesh timi le body timi hi ai dang ngaingaimi thil a si. Cucaah na takpum paohpaoh hi a ṭha lo tinak si lo mu. Cucaah cheukhat cu an thlarau tuk ko natein Mirang holh in cun so call an ti i a thlarau mi bantuk in an i umter ko natein an takpum an i zohkhenh ti lo. Mah zong hi ṭihnung ngai mu. Pumsa duhnak ti tikah hin takpum sining le pumsa duhnak te hi ai dang. Baibal nih a chimmi mino minung kokek kan sinak, takpum kan ngeihnak, khuaruahnak kan ngeihnak, thinlung put le thlarau kan ngeihnak te hi kan kokek sinak te a si. Cu kokek sinak te kha, cu kokek sinak te chungah khan Pathian nakin nangmah i na duhnak na tuah peng i na ronh pengmi tu kha pumsa duhnak a si. Cucaah khatlei kan chim ahcun Pathian duhnak nakin nangmah duhnak na tuah peng, na nun peng, na ruah pengmi kha pumsa duhnak a si. Cucaah Galati dal nga caang 19 in caang 20 le caang khatnak ah kan hmuh khawhmi cu zeidah si tiah cun minung pumsa duhnak nih a chuahpimi thilri pawl. Lai Baibal ahcun mu dawh tein ai ṭial ko na tein Mirang Baibal in kan rel ahcun ṭihnung ngaingaimi a si Galati dal nga caang 19 hi. Nu le pa sualnak te hna tiah kan ti ko nak tein a caan caan ahcun zeidah Mirang Baibal nih a sawh deuh tiah cun hurnak te hna. Biaknak chung i dawhcah loin a miak kan lakmi vialte hna ai tel cu. Cucaah tuchan holh in kan chim ahcun a piangthar ngaimi te i lawhter ko bu zongah nun thianhlimh lonak le zirnak le hurnak le chunglei i thurnak tampi a rak um kho ko. Hi te hi kan i ralrin ngaingai hau. Cucaah dakaw capo pah in ka chim kha Biakinn chungah cun a thlarau ngaimi te i lawhter ṭung na tein chungkhar ah le ziaza chia ngai, nupi le va le hmanh upat lo ngai, nupi san a tlaih lo tikah, va san a tlaih lo tikah mahnak niam nawn in hmuh ti bantuk kan fale te zong hi zei rel lo a dawt cu kan dawt ko na tein a ningcang tein zohkhenh lo ti bantuk pawl kha aa telmi si mu. A pathumnak kan ral cu zeidah si tiah cun tunai Bible ca kan relmi Satan kha si. Satan. Satan hi a um taktak mu. Zaangfahnak tein Khrihfa kan nunnak ah hin Satan hi a um taktak ko. Cheukhat nih Satan hi a um lem lo tiah an ti kho men natein Bible ca nih ṭha tein a kan cawnpiak Satan a um bak. Cu Satan cu nangmah na nunnak hrawhnak ding caah hin full time in rian a ṭuan. Satan nih hin na nunnak le ka nunnak hrawh ding caah hin full time in rian a ṭuan. Cucaah John Piper nih a timi cu Satan nih hin zarhkhat chung manh lo tein nazi 168 chung nangmah nun hrawh ding caah hin rian a ṭuan zungzal. Nang tah na nun ser ṭhannak hnga ding caah Pathian bia Baibal hi nikhat ah minute 10 tel caan na pe maw a ti. Kha zoh hmanh u mu. Tutan hi Bible conference a si caah Bible lei ah hin hram thukpi in hram thlak ṭhan hna usih. Zeiruangah Satan nih hin zarhkhat chung manh lo tein suimilam 168 chung rian a ṭuan. Kan nunnak i ser tharnak hnga ding caah le serchuahnak hnga ding caah nikhat ah minute 10 tal Bible ca caan na pe maw? Cucaah ral doh ding in kan sawm hna. Hi ral pathum hi doh ding in kan sawm hna. Efesa dal ruk caang hranak ah a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Hi ral kan dohnak hnga ding caah le hi ral kan teinak hnga ding caah hmaisa bik kan i thawknak cu Bawipa a si. Bawipa he i pehtlaihnak le Bawipa ṭhawnnak a si. Vawleicung kal kalning a simi uknak ṭhalo, sipuazi zaang-ennak le mah zawn lawng i ruahnak te hna, pumsa duhnak te hna, Satan ral kan dohnak le kan teinak a muru kan i thawknak cu Bawipa he i pehtlaihnak in thawk usih. A ṭhawnnak i bochannak in thawk usih. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi ralthuam vialte kha i hruk u tiah kan ti. Cucu tutan HBA nih tlang a kan tarpiakmi a si i kan van chim te lai. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha an si lo. Kan dohmi hi minung an si lo mu. Vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si a ti. A fiang ko ca ka van lonh lai. Cucaah timhcia tein dir u. A pakhatnak, nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u a ti. Ral doh tikah asilole ralkap pakhat nih hin a tlangpi phun hnih a herh. Ralkap pakhat nih a herhmi hi a tlangpi in phun hnih a si. A pun a phunkhatnak cu ral i khamnak. Kawl holh in cun sichet za an ti i ral i khamnak ding caah hmaisa bik ah an herh. I khamnak ding. A pahnihnak cu zeidah an herh ti ahcun dohnak ding, ral dohnak ding hriamnam. Cucaah ralkap pakhat nih a herh zungzalmi cu phun hnih a si. A pakhatnak cu ralkhamnak, a pahnihnak cu ral dohnak kha fiang tein nan theih ko cang cu mu. Fiang tein nan theih ko cang. Ralkap pakhat nih a herhmi cu ralkhamnak le raldohnak. Ralkhamnak ding caah zeidah kan herh ti ahcun a pakhatnak ah taisawm kan herh. Baibal nih a kan cawnpiakmi taisawm cu zeidah si ti ahcun taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u a ti. Pathian biatak. Cucaah ral kan doh i kan tei khawh nakhnga ding caah kan taisawm cu biatak a si hau. Cu biatak cu zeidah si tiah cun i biataknak kha si ko. Biapi ah chiahnak, i biataknak, Pathian biatak a dikmi kha a chim duhmi a si. Lungthawhnak ti bantuk le thathawhnak ti bantuk, van tei cangka hrawnghrang in cun tha van thawh, tha van tho ti lo van duai in cun a kei hi Pathian nih a ka umpi ti rua lo tiah feeling colh ti bantuk kha si lo. Zei bantuk caan ah na um hmanh ah, zei bantuk dirhmun ah na um hmanh ah biatak kha taisawm caah kan i sawmh a hau. Ral timi cu tei caan um, sungh caan um, zei bantuk caan kan um hmanh ah kan taisawm caah biatak hi i sawm ko hna usih. Khrihfami hi caan tampi ah kan i biatak lo. Kan i biatak lo. I biatak hna usih. Ka nunnak chungah hin Laica lei ah biatak tein a ka hrimhter ṭhanmi hi Sia Lai Cung le Sia A Thang hi an si. Sia Lai Cung zong hi tampi a nau bantukin a ka dawt sihmanhsehlaw atu cun pumsa in a kan ṭhen tak cang i amah zong hika hmun tein upatnak ka pek. Lai biafang pakhat te a hun ka remhpiakmi te cu na cauk na ṭial ah hin pakhat te ka duh ngaimi a um a ti. Naa palhmi cu tam tuk lengluang a ka ti mu, a ka sik hmasa. Mah chungah hin pakhat te ka uar ngaimi cu ti biatak thlak tiah na ṭialmi hi a si te. Hi biatak thlak timi hi Thantlang peng lei in maw an hmang deuh hnga ka thei lo ti. Aa dawh tuk a ti. Biatak lawng a si lo a ti, biatak thlak in a ti. Siaci Loha Ling zong nih hin CE rian kan rak ṭuanṭi lio cauk kan chuah timh lio ah hin a rak kan chimhmi cu Laimi tampi Chinmi tampi mi cu a tampi mi nih hin zeitindah kan ruah tawn a ye ci ra ko a ye ta ji ma lo bu ti a biapi mi kha biatak thlak in kan tuah lo ti Hi i ralring hna usih. Nihin ni ah kannih ca zeidah a biapi, a biapi tiah kan ruahmi le kan theihmi le kan hmuh cangmi kha biatak thlak tein i pehtlaih hna usih, i sawm hna usih, thlah ti hlah usih. Na taisawm nai thlah sual ahcun a fiang ko, ral na sung cang tinak a si. Cucaah kan taisawm caah i biataknak biatak thlak in nung hna usih. A pahnihnak cu ṭangphaw caah dinnak a ti. Ṭangphaw caah dinnak. Ralkap pakhat caah ṭih a nung biknak hmunhma pahnih a um i a pakhatnak cu lu a si i a pahnihnak cu ṭang a si. Ṭih a nung bik hmunhma te nai phen khawhnak hnga ding ca dinnak hi a biapi tuk. Kawl holh in cun Phiaumachin parami. Parami timi cu Kawl phung ahcun parami nih a sawh duhmi cu zeidah si tiah cun minung lei i i telnak le minung lei i i pekchanhnak ai tel. Laimi tampi nih dinnak kong kan chim tikah kanmah i tel kan duh lo, a tlangpi in dinnak felnak um seh ti lawng kan duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawleipi hi ding seh, hi vawleipi ah hin dinnak um seh tiah a nunnak pekchanhnak in dakaw a rak ra cu. Nihin ni kannih zong kan Khrihfabu le zatlang nun le kan ram le kan innchungkhar ah dinnak um seh tiah kan duh ahcun kanmah hrimhrim i tel a hau. Kanmah hrimhrim nih kan thawk hrimhrim mi a si a hau. Zeiruangah ṭangphaw nih a himter biknak cu kan thinlung khi si. Kan thinlung khi si. Thinlung timi cu ka chim cang kha a tepmi khi si. Cucaah na thinlung a hmun lo ahcun na tepmi thil vialte hi a dik lo tinak a si cu. Cucaah Pathian biatak hi na tep i Jesuh Khrih dawtnak vel na tep i Thiang Thlarau umpinak na tep taktak ahcun na nunnak a him tinak a si. Na thinlung a him tinak a si. Cu himnak caah hin dinnak hi i sehchih u sih. A pathumnak ah nan ka den caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i den u a ti. Ralkap pakhat sinak ah hin ṭih a nung bikmi thil pakhat a um rihmi cu ke hi a si. Keden ṭha tein le keden fek tein le keden a man ṭha deuhmi te i denh lo ahcun bom an hmanhmi te hna, bom an tunhmi te hna ruah lo pi in i lamh sual ahcun ke te hna a kiak, ke te hna a bul. Nihin ni ah kannih zong kan ke hi a biapi tuk. Cu ke a him khawhnak hnga ding caah Kawl holh in cun ngeng chin shin do ewangeli tia te. Lai holh in cun thawngtha chim thathawhnak a ti. Kawl holh in cun ngengtatchin le sindaw ewangeli tiah daihnak he aa pehtlaimi thawngtha a ti. Nihin ni Laimi nih kan chimmi thawngtha hi tlerhnak thawngtha le ṭhipheihnak thawngtha le lungthawhnak thawngtha lawng a karh lengmang cang. A ngaingai ahcun daihnak le dinnak le Pathian umpinak, lunglawmhnak le i thlennak nun thawngtha si a herh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin Laimi kan thawngṭha hi kan mersiam a herh pah cang. Zei ruangah kan ke himnak ding caah cun daihnak he aa pehtlaimi thawngṭha, lungthawhnak lunghnangamnak he ai pehtlaimi thawngṭha a si a herh. A palinak ah zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an in kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai ti. Phaw timi cu dainhlua, dainhlua, i khamnak dainhlua a si. Cu i khamnak nga ding caah zeidah kan i put lai tiah cun zumhnak kan i put hna lai. Dawtmi nu le pa le nau hna, khamh hmuhnak zumhnak kan ngei tikah a ṭha tuk, a sunglawi tuk. Aw Bawipa vel hi ka caah a za ko ee. Paul nih tehte a khaan. Bawipa, ka nunnak hi nangmah thawng lawnglawng in sullam a ngei tiah Paul nih tehte a khaan. Atu a nungmi hi keimah ka si ti lo, ka chung i a nungmi Jesuh Khrih kha a si tiah tehte a khaan. Paul nih a nunnak chungah ai fiang tukmi cu atu Paul hi Paul a si ti lo, Jesuh Khrih nih ukmi Paul a si cang. Cucu a cohlan. Cucu cohlan zumhnak a si. Cu cohlan zumhnak a ngei hnu ah zei zumhnak lei ah dah a ṭhang ti ahcun nun zumhnak a nungmi zumhnak lei ah aa ṭhial. Cucu zeidah si? Hremnak ka in ah siseh, mawhchiatnak le thleidannak le harnak le lungretheihnak phun zakip ka ton ah siseh, Khrih ruangah kai lawm ko a ti. Zeicah ka derthawm tikah hin ka ṭhawng a si tiah a rak ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah kan derthawmmi a lo na tein Jesuh Khrih thawngin a ṭhawngmi si hna u sih. Zeicahdah zumhnak kan timi cu cohlan zumhnak lawng a si lo. A nungmi le bochan zumhnak zong a si chih. Cucaah Satan nih a kan den cuahmah lio ko zongah Kan pawngkam ah bom le zen le kuan le a puakmi le ṭihnung le ṭhihphaihnak le namnehnak tampi um ko hmanh selaw cu vialte kan i phennak hnga ding caah Bawipa chungah hrambunhmi zumhnak in kar hlang ko hna usih. Zumhnak in kar hlang ko hna usih. A panganak ah luchin caah khamhnak kha i chinh law a ti. Ka chim cang ralkap pakhat i a nunnak ṭih a nung biknak cu a lu le a ṭang kha si. A bik in ṭihnung bikmi hmunhma cu lu kha si. Zeiruangah ke kuan maw, nam maw, silole fei in maw, li le thal in maw kahmi ah kan lu a kan khen sual cicet ahcun voi takhat in thi khawh si. Cucaah kan thlarau nun kan nuncan ziaza, kan khuaruah, kan lungput a him khawhnak hnga ding caah Pathian in a vel i kan hmuhmi Jesuh Khrih thawngin Thiang Thlarau nih a kan serchuahmi khamhnak tu hi i chinh peng ko hna usih. Pathian vel, Pathian dawtnak hi kan lu a kan vengtu si ko seh. Kan nunnak a kan vengtu si hram ko seh. Cucu nihin ni ralkap pakhat nih a herhmi combat tiah kan ti i ralthuam kha si. Ralthuam lawng in a dih maw? Dih hlah, zeidah a hau? Offensive tiah kan timi taihsit kha hau. Kan ral kha kan teinak hnga ding caah hriam a hau i cu hriam cu zeidah si tiah cun thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u tiah kan ti. Nihin ni ah Satan ral kan dei kan tei khawhnak bik le Satan ral kan doh khawhnak bik le Satan pennak kan chimh khawhnak bik a ṭha bikmi cu Bible ca a si. Bible hi rel cang ko hna usih. Baptist Khrihfabu i kan tlaihtleng le kan zumhnak hrampi pakhat ah ai telmi cu Bible lawnglawng nawlngaihnak a si. Bible leng in cawlcanghnak, Bible leng i lungthawhnak hna hi cu Zeimawzat kan nunnak a bawmtu lawng a si. Ral a kan teipitu taktak cu Pathian bia Bible ca a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin Bible ca hi vawlei cungah tlau dih seh, hlo dih in kan tuah hna lai. Asilole hi Bible ca hi a relmi vialte nih rel ti hna hlah seh, ngol hna seh tiah Bible ca rili chungah an rak paih. Bible ca an rak khangh. Bible ca a lettu zong kha an rak thah hna. A bik in William Tyndale te hna cu Lai sorry Bible ca na let tiah an ti i a nung bu bak in meikhangh in an rak thah. Bible ca hi vawlei cungah tlau dih seh tiah rian an ṭuan lengmang ko natein khuaruahhar a sinak cu vawlei cungah holh tam bik in leh a simi zong hi Bible ca a si. Nunphung le ca a ngei lomi pawl hna nunphung le ca a ngeihtertu zong Bible ca ṭhiamṭhiam a si. Zei ruangah Bible ca hi hloh khawh a si lo? Zei ruangah Bible ca hi hi vawlei cungin tlau dihlak in an tuah kho lo? A ruang cu Pathian ai phuannak a si caah a si. Pathian ai phuannak Bible ca a si caah hin rel ko hna usih. Na thin hun tuk lio zongah mi let lo in Bible ca te khi rel hmanh. Na ngaih a chiat na lung a kuai tuk lio zongah mi utenh lem lo in Bible ca te khi i tlaih hmanh. Na li a leng tuk i na ning a ṭih tuk lio zongah Bible ca te hi i tlaih hmanh. Cu Bible in Pathian aw na hngalh ko lai. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni Pathian nih a kan pekmi teinak ralthuam tling i hruk bu in kan ral hi doh hna usih. Kan ral hi minung an si lo. Kan pawngkam i a ummi Kawl miphun zong an si lem lo. Kan pawngkam i ummi Hindu pawl zong an si lem lo. Kan ral taktak cu vawlei cung kal ning kal hmang a si. Kan ral taktak cu pumsa duhnak a si i kan ral taktak cu Satan a si. Cu vialte kan teinak hnga ding caah kan taisawm caah biatak hi i sawm u sih. Kan ṭangphennak hnga ding caah Pathian dinnak kha i hrawm u sih. Kan ke himnak ding caah le kan keden caah daihnak thawngṭha kha i hruk hna u sih law Satan nih a hriamnam in a kan kah tikah, a kan tukforh tikah kan i phen khawhnak hnga ding caah zumhnak, cohlan zumhnak le a nungmi zumhnak in i phen hna u sih law kan lu himnak hnga ding caah khamhnak hi i chin hna u sih. A donghnak Satan ral kan dohnak hnga ding caah cun kan teinak hnga ding caah cun na thluak rian le na thinlung rian nakin Bible ca nih a kan teipiak deuh lai. Cucaah Baptist Khrihfabu chungtel a simi hna nih cun Bible te hi i tlaih hna u sih law pumpak tein Bible ca kan relnak thawngin Bawipa aw thei ko hna u sih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.